Saluton al cio, jeni vo dia via dio. Hodiaŭ mi volas paroli pri giismo, sed antaŭ mi faras tion, mi simple devas diri ke lastatempe mi estas okupata. Mi havas novan laboron, novan postenon, do mi simple ne povas fari filmojn, do jen kiel mi subite malaperis. Mi scias ke estas malfacile, kiam vi volas preĝi al mi kaj mi simple ne respondas. Tamen, hodiaŭ mi volas paroli pri giismo. Unue, antaŭ mi prezentas kio estas giismo, mi prezentas kiel gi eĉ ekzistas kaj kiel mi eĉ nun pensas pri ĉi tiu temo. Do pasintsabatnokte mi ĉeestis Zamenhofan tagon, kiun mi tute forgesis filmi. Mi ĉeestis ĝin kaj mi sidiĝis en rondo de esperantistoj, ni babilis, drinkis, ni faris multajn stultajn aferojn, kaj iel kiel ĉiam leviĝis la temo pri seksismo, egaleco kaj tiel plu en Esperanto. Kaj kutime mi evitis la temon, ĉar mi ne trovis ĝin tiom interesa, honeste, sed ĉifoje mi fakte volas prezenti mian opinion. Mi estas flue esperantisto, mi ne estas reformisto, do mi opinias ke mi estas en bona stato, mi sufiĉe bone konas la lingvon por vere prezenti mian opinion. Do vi ne povas diri al mi: lernu Esperanton antaŭ ol vi prezentas ideojn pri reformado, kaj honeste ĉi tio ne estas reformado. Do mi volas paroli pri giismo. Mi ne kreis ĉi tiun aferon, verŝajne ĝi jam ekzistas ekde la komenco de la lingvo, sed giismo esence temas pri la streĉiĝo de la signifo de ĝi mem. Do vi ĉiuj scias, ke ekzistas du ĉefaj pronomoj por la dua persono en Esperanto. Tio estas li por viroj, ŝi por virinoj. Kompreneble, en la moderna mondo ekzistas procento de homoj kiuj ne bone sidiĝas en unu el tiuj du skatoloj. Ili ne vere estas viroj, ili ne vere estas virinoj, aŭ ili ne sentas sin viroj aŭ ne sentas sin virinoj. Ili simple ne ŝatas unu el tiuj du pronomoj. Do la rezulto en la okcidento estas por simple krei pli da pronomoj kaj enmeti ilin. Do nun ni havas li kaj ŝi, kaj neoficiale sufiĉe ofte uzata estas ri, kiu por mi estas tre konfuza, ĉar estas malfacile aŭdi ri, li, ri, li. Tamen mi fajfas pri tio. Kaj en la okcidento estas nun emo por simple krei pli kaj pli da pronomoj por krei inkluzivecon por ĉiuj homoj. Sed laŭ mi tio estas malbona solvo, kaj ĝi fakte venas el okcidentpensmaniero, kiu ne estas la plej bona maniero. Do por mi rigardas al la oriento, kaj en la ĉina kulturo, en la ĉina lingvo, estas nur unu pronomo por li, por ŝi kaj por ĝi. Do laŭ mi la plej simpla maniero por solvi la pronoma problemo en Esperanto simple estas streĉi la signifon de ĝi al li kaj ŝi. Do se vi volas diri tiu homo, vi simple diru ĝi. Ĝi diris al ĝi, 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 kaj tiel plu. Verŝajne vi pensas, tio estas iom konfuza, ĉar se estas du homoj, kiel vi povas facile trovi pri kiu vi parolas. Eble ĝi estas iomete unue, sed se ĝi bone ekzistas en la ĉina lingvo, ĝi povas facile bone funkcii en Esperanto. Ĝi ne vere estas tiom granda problemo. Do laŭ mi, se vi volas solvi ĉi tiun problemon, la plej bona solvo simple estas streĉi la signifon de ĝi kaj ekuzi ĝin por ĉiu persono, krom kiam vi absolute devas priparoli sekson. Do se vi absolute devas priparoli virinon aŭ viron, tiam vi povas uzi li kaj ŝi, eble pro medikaj aŭ io tia, eble pro iu jura afero, mi ne scias. Sed laŭ mi la plej bona solvo simple estas uzi ĝi. Kaj por testi ĝin, mi fakte uzis nur ĝi kun Kaja dum la pasinta Zamenhofa tago, kaj dum unu nokto ni simple alkutimiĝis al ĝi, kaj ĝi ne kaŭzis problemojn, tute ne. Do mi kredas, ke ĝi estas la plej facila solvo, kaj ĝi estas la plej bona, ĉar tio signifas, ke ni ne devas lerni multajn novajn pronomojn, kaj ankaŭ ĝi havas kromon pli bonan kialon. Do mi instruas la anglan dum jaroj al ĉinoj, kaj unu el la plej malfacilaj partoj de la angla por ĉina parolanto, denaskulo de la ĉina, estas simple krei diferencon inter li kaj ŝi. Ili ĉiam intermiksas li kaj ŝi, ĉar ne ekzistas en la ĉina lingvo. Kaj kiam mi parolos kun Kaja pri ĉi tio, li diris, ke la sama afero okazas en Ozlano. Do Lachlan, kiu estas denaskulo de la Ozlano, kiu estas signolingvo, li ĉiam akcidente nomas Kaja ŝi, kaj mia edzino ofte akcidente nomas min ŝi. Tio simple estas
problema ĉar ĝi estas tiom kompleksa afero li kaj ŝi kaj en kompleksaj frazoj vi devas memori kiu estas kiu kaj nun imagu se vi metus novajn pronomojn do vi devas memori li ŝi ri kaj tio plu kaj eble estus kromaj pronomoj sed ĝi simple kaŭzas multe pli da malfacileco do kial ne simple uzu ĝi por ĉiuj homoj. Kai mi scias ke kelkaj el vi diras nu ĝi povas esti ofenda ĉar vi esence nomas min aĵo. Ĝi nur estas ofenda se vi pensas per via denaska lingvo, do eble la angla. En la ĉina, ĉio, absolute ĉio estas ĝi kaj ofendas neniun. Do laŭ mi la plej bona solvo simple estas uzi ĝi. Kai verŝajne mi pli kaj pli ekzercas min pri la uzado de ĝi kai eĉ komencas iomete uzi ĝin kai mi rekomendas ke se vi volas solvi ĉi tiun problemon ne kreu pli da pronomoj tio kreas pli da problemoj tio pli malfaciligas la lingvon simple uzu ĝi pli streĉite do tio absolute estas ĉio kion mi volas diri. Mi estas ege varma nun, ĉar hodiaŭ estas ege varme, do verŝajne mi finos la filmon ĉi tie. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmon, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. 如果你不给我钱，我在你的床上操你妈妈。